Tura, ثانيا، أحدثكم عن خصائص الزمن, les caractéristiques n zzman. Lweqt yesɛa xaṣa'iṣ. Aṭas i yellan, منها: ألف، الزمن لا يباع ولا يشترى. Zzman ur yettnuzu, ulac ssuq iznuzun lweqt. Llan leswaq iznuzun lmateryal, timacinin, les pièces détachées, kullec. Mi ulac ssuq, ulac taḥanut iznuzun lweqt. Xaṭer lukan yella, aṭas ara d-yaɣen, aṭas ara izzenzen. Izmer yiwen ad iruḥ ɣer tḥanut-nni, ad s-yini usiɣ-d ad zzenzeɣ 35 sna. Fket-iyi kan idrimen. حييني اليوم واقتلني غدوة. Normal, ẓran tagi. Illa wayeḍ ad iruḥ ad d-yaɣ, akin ass-agi ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ 150 sna. Ad tent-id-yaɣ, ih. Illa wa, illa wa. Ṣafi, الوقت لا يباع ولا يشترى. Ur izmir yiwen ad t-yezzenz wala ad t-yaɣ. باء، الوقت لا يقبل التخزين. Ur nezmir ara lweqt ad s-nexdem i texzant, le coffre. Kulci yesɛa le coffre. Coffre-fort, neɣ coffre mačči fort, kulci yella. Ma ur tezmireḍ ad teffreḍ 10 snin di texzant, ad s-tiniḍ, azekka mi ara imɣureɣ, ad tent-id-jebdeɣ am yidrimen, xaṭi. الوقت لا يقبل التخزين. Tis tlata, الوقت لا يقبل التوريث. Ulac wi d-iwerten lweqt. Win yemmuten, ad d-yeǧǧ tamurt, tazemmurt, idrimen, itrakturen. Ulac yiwen yemmut, yeǧǧa-d lweqt-is. Kul yiwen yečča lweqt-is, yewwi-t yid-s. أليس كذلك؟ Ṣafi, ulac lmirat, لا يورث ولا يورث. Wis rebɛa, أن الوقت سريع الزوال، خاصة في هذا الزمان. Lweqt tura yettazzal. Zik tecfam ay ifellaḥen, bac ad ikfu waggur, ssmana ur tkeffu ara, ɣezzifet. Tura ass-agi tettazzal lweqt, ɛajab. Tecfam yiwen lweqt akken nehder l'an 2000, yewweḍ-d l'an 2000, aw tura aql-aɣ 2018. Anɛam ih. U ttɛeddin, ttɛeddin leɛwam, ttɛeddin, سريع الزوال. Ṣafi, madam سريع الزوال, ilaq نحسن استثمار هذا الزمن. الخصائص كثيرة، أكتفي بهذه. أخيرا،